Diesel engines. Do you know anything about diesel engines? Oh, jag var. You have an engine on your... No. But he's a sailor, seriously. Are you sailing? Do you have a sailboat? No, before. You have sold had it? hair on my head. Yeah, back in the days. Long time ago. Yeah, he sold a big yacht. He had a yacht and then a regular sailor's boat. Yes, I don't... svenska, ju. No, I only have the Swedish accent because I've been on the Swedish... Nej, du svenska. Jag kan prata lite. Ja, du kan prata lite, ja. Ja, lite då. lite grann. Jag kommer från... Jag har pratat Danmark. Danmark. Lite felfri svenska. Ja, Danmark. Danmark. Ja. Lite grann. Casablanca. Nej. You know what I told my friends? Ja, du är svensk. Du är svensk, lille vän. Jag var inte på det lätte. Danska. Du säger Jag dör. på svenska. Du är god. Little bit. English. Only a little bit of Danish. Du är svensk. Okay.